I orana ko rua te maumahinga o te kāinga. I tātou hakao, i roto i te waha nei mo haka te ke atu i tātou tā pati Rapanui, piti tau tini piti ahuru mātoru. I te mahana nei ko angari nai haka te ke atu mātou i te paenga rae o te koro haka opo. O te paenga nei o Mika Rua Komo Iko e o Manu Iti Alarkon Rapu e he hua ai. He haka i te atu, te nuna a, ururo e te kahu te tea, tōna motuha ko Mike pa te haoa, he haamata te roa a ati nei. E rua himene, ka ako atuena, e te a ati nei, e toru hora, mai te hora nei, he tataku e toru hora, ai ka tomoro. Vamos a dar comienzo el coro Jacaopo con el equipo de Mike Paté, el equipo blanco. Después de 2 canciones, seguirá el equipo de Manu Iti, el equipo amarillo. Así que nuevamente ese aplauso para el coro Jacaopo. Si. I orana te mahinga o te kāinga, maururu hoi kōrua te turumei i te pō nei, mātou nei hinuna a hokorua i te tātou uka nei ko Waitiare. Hai mahatu mātou, hai inanga, hai here ki te henua, ki tātou ngā poki, ki himene atuena, mo korua tātoa, i orana korua tātoa. Ho, he!
Aloha. Iorana korua ta'atoa. Era que ci venne. Kalau balik dari mana baik korua. Era que ci venne. Hakamato. Ananda kita tahu kote du utara. Muhakapaka kita kope tai. Honui. O ci venne da panui ko Juan Roberto Manu Toma Toma. Hakapaka korua. Itai rotu korua. Iya. Mana-mana.
Atamite ariki, otu koi.
ana ia tarua, e o motori e pupura mai ena. Hore atu ana ia tarua, e o motori e pupura mai ena.
Taura
E te maumahingo e ko te reka i te aati nehi korohaka opo. Ko te reka i te ori e i te hi mene.
He amu atu te rua tāpatiena haka te kia atu mātou i te rua pāenga o te koro haka opo. I mātou he tiaki atu. I orana, Maururu.